warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari kelompok 9 ingin menampilkan video batuk efektif. Sebelumnya perkenalkan, nama saya Jadi Arifin sebagai kameramen. Saya Melisa sebagai perawat. Saya Vidya Laura sebagai keluarga pasien. Saya Silvi Maria Ramawati sebagai pasien. Selamat menyaksikan. Iya, Pak. Assalamualaikum Ibu. Apakah benar ini dengan keluarga Ibu S? Iya, Sus, benar. Oke, Ibu, sebelumnya kita perkenalan dulu ya Bu ya. Ibu, perkenalkan, nama saya perawat Melisa. Saya yang bertugas pada pagi hari ini. Kalau boleh tahu nama Ibu siapa? Saya Iya, nama ibunya siapa? Ibu Silvi. Oh, Ibu Silvi. Ibu biasanya dipanggil Ibu Silvi? Iya. Iya. Iya, oke, Ibu Silvi. Ibu, bagaimana kabarnya hari ini? Kurang enak badan, Sus. Kurang enak badan. Terus keluhannya apa lagi? Ada keluhan nggak Ibu? Susah ngeluarin dahak. Ya, terus? Sesak nyapa saya. Batuk-batuk. Batuknya sudah berapa lama? 3 hari. Oh, udah 3 hari, udah lumayan cukup lama ya Bu ya. Oke, di sini saya akan melakukan tindakan batuk efektif untuk membantu ibunya, Ibu Silvi, untuk mengeluarkan dahaknya. Nah, untuk waktunya itu kurang lebih 10 menit, 10 sampai 15 menit ya Bu. Untuk ruangannya di ruangan ini saja. Apakah Ibu bersedia? Iya, bersedia. Oke, di sini juga ada Bu, tujuan dari batuk efektif itu untuk mengeluarkan dahak Ibu agar Ibu merasa lebih nyaman lagi, terus napas Ibu juga agar enggak terganggu juga gitu Bu. Oke, kalau gitu kita mulai saja ya Bu. Silakan. Oke, Ibu, di sini saya sudah membawa akan alatnya. Nah, sebelumnya di sini ada hand scrub ya, cuci tangan dulu. Jadi sebelum Ibu melakukan tindakan, Ibu nanti melakukan tindakan batuk efektif sendiri, Ibu harus cuci tangan dulu. Nah, setelah itu alatnya itu ada mangkok, pokoknya mangkok, gelas, apapun wadah untuk menampung dahak Ibu, dan ada cairan desinfektannya. Nah, untuk cairan desinfektannya Ibu bisa ganti menggunakan air sabun ya Bu. Kalau Ibu nggak ada cairan desinfektan, Ibu bisa ganti dengan air sabun, dan ada tisu juga buat nanti ngelap ya Bu ya. Oke Ibu, nanti saya akan mempraktekinnya terlebih dahulu. Nanti Ibu dan keluarga Ibu perhatiin saya dulu ya. Nanti baru saya akan menyuruh Ibu untuk melakukan tindakannya. Ibu perhatikan baik-baik ya. Jadi kita tarik napas dulu lewat hidung, tahan 1-3 detik, 1, 2, 3, terus keluarkan lewat mulut. Tarik napas lagi lewat hidung, tahan 1, 2, 3, keluarkan lagi lewat mulut. Lakukan itu selama 3-4 kali ya Bu ya. Nah nanti pas tarikan napas terakhir, Ibu tarik napas lewat hidung lagi, terus tahan 1, 2, 3. Nah, nanti Ibu keluarin batuknya yang keras ya Bu ya. Gitu ya Bu. Nah, nanti Ibu sekuat-kuatnya keluarin dahak Ibu ya, batuk Ibu. Nah, nanti dahaknya tampung di wadah yang udah disediakan Bu gitu. Nah, habis itu baru nanti Ibu dilap mulut-mulutnya gitu. Apakah Ibu mengerti? Mengerti. Oke, kalau gitu. Oke Ibu, kita mulai ya. Ibu bisa lepas maskernya terlebih dahulu. Oke, kita mulai. Ibu tarik napas lewat hidung, tahan 1, 2, 3, keluarkan lewat mulut. Lakukan lagi selama 3 kali ya Bu. Keluarkan lagi lewat mulut. Tarik napas yang terakhir, tahan 1, 2, 3, keluarkan Bu dahaknya, batuknya. Terus Bu yang kuat. Oke, ya silakan dilap ya Bu ya.
Oke Ibu, alhamdulillah Ibu bagus sekali. Ibu sudah bisa melakukannya ya Bu ya. Iya. Oke, sekarang bagaimana perasaan Ibu? Alhamdulillah tenggorokan saya udah nyaman, Sus. Sudah nyaman. Terus dahaknya gimana Bu? Apakah masih mengganjal? Ada atau? Tidak mengganjal dan tidak ada. Oke, alhamdulillah ya Bu ya. Kalau Ibu sekarang sudah merasa lebih nyaman, lebih Ya, baik. Sus. Nah, Ibu tadi kan saya sudah membantu Ibu tentang tindakan batuk efektif. Ya. Coba bisa Ibu ulangi lagi tata cara batuk efektif yang baik itu kayak gimana? Hirup napas, Ya, hitungan 3 detik, Ya. hembuskan, keluarkan. Dilakukan sebanyak 3 kali, kemudian yang terakhir dibatukan sampai keluar dahak. iya bagus sekali ya Bu. Ibu bisa mengingatnya. Ya. Oke, nah Ibu jadi nanti siang atau nanti sore atau nanti malam kalau Ibu merasa ada dahak yang mengganjal, Ibu bisa melakukan batuk efektif ini. Iya. Bisa dibantu ya Bu sama keluarganya gitu, agar dahaknya juga cepat keluar gitu ya Bu ya. Iya, Sus. Baik Ibu, tindakannya sudah selesai. Nanti sore saya akan kesini lagi untuk mengecek keadaan Ibu Silvi. Ya. Nanti saya akan melakukan tindakan pengukuran tanda-tanda vital ya Bu, kayak periksa tekanan darah, nadi, suhu. Nah untuk waktunya itu sekitar jam 4 sore. Ruangannya masih di ruangan ini ya Bu ya. Ya. Apakah Ibu Silvi dan keluarga ada yang ingin ditanyakan? Tidak ada, Sus. Oke kalau gitu saya pamit dulu ya, nanti saya kesini lagi. Baik. Terima kasih ya, Sus. Iya, mari. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sekian video dari kelompok kami, kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum